Nah, ini kito makan pempek panggang dulu ya. Ini pempek panggangnya sudah siap dimakan nih. Ini kami lagi di Rustam Effendi di Megaria ya, Gaya Baru, Palembang. Nah, ini lagi manggang pempeknya, pempeknya tuh. Nah, ini sebentar lagi matang, ini sudah matang. Di sini nah, di Palembang. Oh, lemak. Jajan pinggiran cak inilah yang paling lemak. Tuh, murah meriah, 2.500 pempeknya sikok ya. Kita makan lagi. Pempeknya tuh ya. Nah. Dua setengah. Nah, dua setengah sikok murahnya. Dua setengah. Dua setengah. Laris nah, laris. 10 yang pedas, oh, lima yang dak pedas. Iya, iya. Oh, lemaknya nih nah. Tuh, ya. Ah, Ibu dak sabar lagi makan sini lah. Iya. Lemak kan, panas-panas, Pak, ya. Mantap, Pak, ya. Nah, ini nah, lagi dipotong-potong nih nah. Yang di rumah nanti jadi tergiur. Nah, tergiur yang di rumah. Nah, ya. Nanti, Bu, eh.